Gaeilge Weekly is a Learn Irish Online production. To find out more about LIO, check out the description down below. Hi, Mods and Wa, Fáilte Seach, Fáilte Chuig Gaeilge Weekly agran Kids Fiosrúcháin, Ceapam. Germ Ceapam mar ní le céad fan géad cínsa ach tá mi sách cínsa gúilmuid agran Kids Fiosrúcháin. Tar éis an méid so agranaí a dhéanamh agus an méid so leagnacha d'agranaí difriúla a dhéanamh chomh bíonn sa beagnaín dachar orintha chun chuimh nuair, óge, táid agran Kids Fiosdó nó Kids Tábhachtach nó Kids Fiosrúcháin ach tá mi sách cínsa gúilmuid anis Kids Fiosrúcháin agus tá mi céad fan géad cínsa gúil tú anis ag éisteacht leis an leagan líofa nó an gnáthleagan den fódchréile. Cé gúilmuid tá súlam gúil chuilead go maith libhse mise go maith anseo I Seol na chuilsa do chreidsa cumhpháirtíocht is atá mbearla tar éis imeacht. Beidir gur rud fíor tradiisiúnta agus rud fíor éireannach é sin le rág sa gcónaí beidir go mbíonn seandaoine ag rán rud sin I gcónaí cumhpháirtíocht is atá an bhliain nó an bhí nó an teachtain tar éis imeacht ach domsa fíor rud atá ann na go háirithe an bhí seo nó beidir gúil sin níos éasca domsa agus mis an seo sa Spáin agus níos ar mhór níl mór an gíomhrán ar thurbe an so beidir gúil sin níos éasca domsa ar a gúil mbearla tar éis dul anna tapaí ar fad tá sam ar ais an éireann an bhí seo bhí sé agus tá sé fós anna óir agus bhí an sneach do timpeall na háite stócha gur bhfuil an leach éir comála sin so arís ní mé ag iarraidh a bheith out of touch agus out of reality ach domsa hui sé an tapaí ar fad agus do chreidsa chun smaoinú gúil míomláin an is imithe idir an seo seo ag teacht amach agus ihe chun bliana agus tús 2026 ach sin mar bhíonn sé agus tá súlam gúil sibh tar éis taitneamh se tús ma don bhliain ach man bhfuil mas rud é nachhfuil sibh beidir ag dul I dro uair sprochanna nó mas rud é nachhfuil sibh lánsásta leis an gcuí ó bhfuil an bhliain seo tar éis dul sin cearclór fós tá lá ná mo bhácha agus tá an chuid is mód an bhliain ad fós chun dul an lec leis agus chun taitneamh agus chun tinú cínsa go bhfuil 2026 ceann tuna blianta is fearr a bhí agat go dtí seo. I gcónaí bí méid smaoinú faoi ámanna difriúla I rith na bliana agus an buinte acu le imeachtaí difriúla. Go háirithe leis an sport, aon duine a bhíonn gafa leis an cumhpháirtíocht Gaeil mar hampla, nuair smaoinú muid faoi cluichí móra sa fel Gaeilge go borchan chróchaig cén am sin bhliain a bhí muid ag smaoinú faoi well, bí muid ag smaoinú faoin saoire, mí meitheamh agus mí úil, beidir blintó hin bhím ag smaoinú faoi mí lúnas a mí bhean fómhar ach tá sé níos luútha inis má tá simad sa darts mar hampla, cén am sin bhliain a bhíonn tú ag smaoinú faoi, bíonn tú ag smaoinú faoi an nullag agus an World Championship an chraobh domhanda sa darts ar siúil I rith an festive season. Má tá simad sa golf beidir go mbíonn tú ag smaoinú faoi the Masters at Augusta agus bíonn tú ag smaoinú faoi bhil an sin bíonn an ghíomhre go thomláin imithe agus bíonn an sin san airc agus na léitheanta níos fuide agus mar sinne. Agus domsa bíonn mis ag smaoinú faoi nám sud san bhliain agus rudaí cosúil le the Six Nations ag tosú an strat náisiúnta ag tosú comála sin sa fel Gaeilge agus san amháíocht, League of Ireland, sa soccer, los an chromcín ag teach den níos chomhála sin. So a lán rudí difriúla, maidir leis an chuid sud an bhliain. Ní dearthann gúil sé buinseach leis an tarach mar fós tá I mbearla agus mis ag taftú, so beidir ró lua chun labhairt faoi sin. Ach, maidir leis we're through the worst of it agus tá an ghíre beag nach críochnaí agus pís le písa inis tugtar faoi deara go bhfuil na léitheanta ag gairí beagnaí níos fuide go mbeidh an aimseir ag gairí písa beag níos fearr comála sin tá níos mó sport ar siúil mar dúirt mé agus pís le písa tomad ag dul dro leis an gcuid is fearr den bhliain domsa an chuid is fearr den bhliain cai sé bheith mí mórta, mí aibreán, mí bealtainna, mí meitheamh ag teachtasteach chuig an tréimhse
sin. So pís le písa, Tá mí anar beag nach chréicníthe agus tá ag dul sa dro ceart. Inniu, bhí mé gur labhairt beagnaíonn faoi an chuí a bhíon mise ag déanamh uireacht chun má chéal a chuineáil sách simplí. Agus an chuí a bhíon mé arís ag déanamh uireacht mar tá sé níos deacra le déanú ná mar tá sé an labhairt faoi. Ach an chuí a bhíon mé ag déanamh uireacht chun bheith cuimhnú ar cad tá tábhachtach sa Seol agus cad nachhfuil tábhachtach sa Seol. Tá sam go mbíonn mé ag luath rudaí ag buint le seo sách minic ar an seo beidir go bhfuil sé ráite cúplóir ar an seo roimhe seo agam nach mbíonn mé buint mór an úsáid just na meán thu síalta go bhfuil mé sais analog go daithníonn sé go mór lom chun a bheith scríomh le peann agus pápar in áit a bheith scríomh ar Google Docs gur even lom a bheith léamh le leabhar fisiciúil in áit ar an Kindle má tá mé dul amach ar siúlóid déanam iireacht gan a bheith éisteach le ceol nó podchrailtaí just bíonn mé dul amach agus just ag caitheamh súil ar an gcathair agus gan a bheith ag consuming aon rud is féidir leat rá. Agus tá sé níos éasca an labhairt faoi sin ná mar tá sé é sin a dhéanamh. Ach ní ceapan go bhfuil episód nó agran iomlán déanta agam ag labhairt faoi sin. Níos mó na aon rud nuair bhí mé ag smaoinú faoi mo sprochanna agus na rudaí ó bhfuil mé gur é buint amach sa Seol ag aon tréimhse i mo héal. I gcónaí an rud coitianta agus an rud i gcónaí bhí mé ag smaoinú faoi ná bailim níos lú ama a chathú ar an technoliacht. Ar an fón, fiú ar an laptop, bailim níos mó ama a chathú ag marachtáil ó lá go lá i mbealach go méocht tú an marachtáil beidir 4 bliain ó hin nó 5 bliain ó hin. Tá sin le rá lá a bheith agam nach méoch ródhifriúil ón lá a bhí ag daoine sa bhliain 1980 nó 1985 nó fiú 2000 thart ar an am sin. Ribh na meán thu síalta, ribh extreme kind of digitalisation agus rudaí mar sin. Agus arís tá sin níos deacair le rá tá mé literally imithí ó scór mic agus laptop tar éis seo tá mé chun beagnaí agurthireachta dhéanamh agus an sin caiithimid dul Instagram agus rud a chur ar Instagram le leanúint agus fós níl mé cosú le thuirmis. Bhín mé buint taitnamh le samach, bhín mé buint úsáide ar as intlacht théarga agus ChatGPT agus rudí cosú le sin agus na meán thu síalta agus tá sé éasca le rá ní bhín mé ar Instagram mór nach tarlíonn sé beag nach gach lá oscailí am Instagram agus bíon mé cathú níos mó ama ar Instagram ná mar bhfuil mé géirí ach tá andúil ag buint leis. Agus tá sé an deacair ceapan go bhfuil andúil a gin go léir nó beagnach go léir le Instagram agus le Snapchat not Snapchat na léonanta seo ach TikTok agus napanna seo agus tógtar iad chun a bheith addictive agus chun andúil ó chrothú idir an úsáideoir agus an app a hín agus sin an chuí mar a bhíonn sé agus tá sé deacair le dhéon den a fiú duine ó bhfuil sais le an willpower acu nó duine bhfuil an dígrasach leis na rudaí a scríbann sé síos ócé tá mé chun níos lú ama chathú ar an technoliacht nó tá mé chun mo chuntas Instagram a screasú tá sé níos deacair ná sin. Tá sé deacair an é chuineáil sús beidir níos éasca ar feadh lá nó cho digital detoxí nó gan a bheith ar an fónach. Chun é sin a bheith ad mar do gnáthimh agus mar an gnáród i a héal. Agus ar feadh cúpla mí bliain iomlán fiú gan a bheith i cathú na mar gama ar an fón nó ar an laptop nó os chóir scáil an éigean. Tá sé deacair. Dumsa moille mhád níos fearr ar na léontaí nach bhfuil mé ag buint an mar chúsáide as má fón agus na meán thu síalta agus na rudí seo. Moillim níos measan ar bhí mé ag léamh an nuacht nar bhí mé ag féchant ar rudí ar YouTube agus ag dul isteach chuig na tráchtarachtaí agus sin beidir an rud is deacair dumsa ná an chorumíocht aáil. Má tá ag labhairt faoi YouTube mar hampla. Is even am YouTube agus
seans má tar éis sé seo agus tar éis an podchréile seo a hafad tá mé an sí síos ar an tulug beaggan í bia éthe beaggan í lón a bheith an agus ba mé ag fécinn ar fiosrúcháin éigen ar YouTube. Agus ní nonsense nó seafóid, like fiosrúcháin cheart is even lom mar tá mé gafa leis an snooker na léitheanta seo is even lom an channel atá ag Stephen Hendry agus bíonn sé ag déanú agalibh le imróí snooker eile agus tá sé an simúil buin am taithna bheas is tócha go míon ag fólam cúpla rud ascomh má san tá sé fearfa. Agus ní léon aib agam le rud éigen leis mar sin agus content mar sin. Beidir go bhfuil na rud cin agah sé ag éisleach leis an budchréile seo le cúna sé buineann sibh taithna bheas Gaeilge weekly agus is rud é a níon libh is rud é ó bhfuil sibh ag fólam rud é an as comh má, so ní hé seo le rá ó gach rud ag buinte leis na meán ó síalta nó le Spotify nó le YouTube seafóid a dáin agus é go ní ar churbe ach tá sé deachar an chorróíocht a bheith ad. Mar hamplan ar bhíon mis ag fécinn ar an fiosrúcháin sin, sais automatically chuibrioch bíon méid dolas Jack go dtí na comments agus ag léamh na comments. Agus an sin bí na trochtrucht é uafásaga ad faoi agus is tócha go míon an chuid is mó acu ag teachtó bots ó tíorthaid ar friúil agus ní ó fiorghooineocht daoine ag labhairt faoi imirce agus ag labhairt faoin bolíocht agus rudí uafásaga agus just bíon an fua atá ag daoine nó atá ag beidir na bots seo chuig daoine eile tá sé do chreid agus tá ag smín cin fábhfuil méid dul tríd na trochtruchtaí agus na comments seo ach arís is rud a bhaineann le andúil is rud a bhaineann le algorithm agus an chuí a bhíonn ar insín ag obair so tá sé deachar gan é sin a dhéanú. nó an rud céanna má haon tú ar Instagram chun teachtarach a churthaigh duine nó beidir fécinn ar fiosrúcháin ar le ó bháin tá se an deachar just chun stop a dhéanú ar an fiosrúcháin sin agus an app rúna tá sé deachar domsa agus ceap na ghfuil sé deachar ag go lán daoine. Bíonn tú ag géirí leanúint raig scroll agus féchann tú go an rud seo ráite ag an pulitúir seo agus an sin tá na daoine ag trid faoi sna trochtruchtaí agus orintanta kind of catch myself out agus tugamfid ar wháis mai as. Cin fá bhfuil mé so os chóir scáil an agus fearr go bheith orm agus a gaiirí níos feargaí an táim ar fad fú rud éigen na dúirt duine éigen ar an taobh eile den domhan nó rud éigen na dúirt Trump nó rud éigen ar siúil whatever sport bí na rud céan ag daoine sa sport agus daoine ag gaiirí chomh feargach agus chomh worked up faoi Ruben Amorim agus Michael Carrick agus céamhaid sa hot seat ag Old Trafford agus tá sé like an bhfuil sé seo tábhachtach agus sin a rud ó bhfuil beag labhairt faoi leis na rudí seo cad tá tábhachtach domsa i gceann 5 bliain 3 bliain 4 bliain agus mis ag féchann siar ar mo héal an maith mé ag féchann siar agus ag rá you know what should have spent more time reading the comments about Ruben Amorim agus about whoever. No, well, I don't think so. They cheapam. Ach, Beizer, who knows? It's a strange world. Ach, ba mig fécinn siar ag rá cin fá nóir bhain mé níos mó taitneamh as ma hill. Maidir leis nuacht okay, tá sam na rudí ar siúil timpeall an domhan tá siad anna bhrónach agus caiimiid gacrad a dhéanamh chun na rudí sin a stopú agus rud uafásacha ar siúil sa Philistine agus san stáiltéanta agus mar sinnte a choréis ag point sé an caithí tú an fón a chuir síos agus taitneamh a bhainteas na héal héin. Orintanta bíonn daoine comhbórtha faoi rudaí ar siúil ar an taobh eile den domhan agus déanann siad dearmad chun check-in a dhéanamh lena gcóirde. Beidir go bhfuil de luachara duine éigen ag folingt agus go bhfuil siad ag mothú go thuúfásach. Ach ní achad é mar bhí tú chomh gafa leis an fón agus leis an meán ó síalta agus an nuacht agus gacrad ar siúil ar an taobh eile den domhan. Agus tá sé sin fear hábhachtach na rudaí ar siúil i de phobal hain, i de chláán hain, le de chóirde hain, sin an áit gur féid le difriocht dhéanamh. Má tá córa ad le duine éigen ag stracailt nó beidir duine gan ddíd an i de phobal i de chathair
tá tú an níos mó chara ó thuirt dómh, bhfuil tú an tuairt chuig na daoine seo ag follint agus ag dul tríd drochraí ar an taobh eile den domhan. Agus arís tá caveman brain agaí nach tá ag tógáil isteach níos mólas faoin rud seo Harlan rud seo agus tá sé ní cheartún a bheith ag léamh, ag féchans, ag tógáil isteach an méid seo info. Smaoine faoi cad a smaoinóach na cavemen ag fécantarín agus muid ag dulgadtí an labba agus an fón inar lábha ag immert an chluithe seo an app seo agus an sin ag dul isteach chun rud ag an cheannach ar Amazon an sin an léomh an nuacht an sin ag chur fudcrail ar a siúl. Tá sé deachar agus bíonn mis ag déanú neart de den rudí seo. Cé go bhfuil mé gcónaí ag déanú iirecht é dhéanú níos lú agus rís má héal a bheith agam me meallach nó stíl níos analog, tá sé deachar. Tá sé an deachar é a dhéanú. Ach, cad a smaoinóach na cavemen fuain ag fécantarín agus muid ag déanú na rudí seo. Agus sin anáis mantra bhí an agam i gcónaí. Ok, an bhfuil mé an saoil a bheith agam agus an gnáthimh léithúil a bheith agam i meallach ina bhfuil níos cosúil leis an gnáthimh léithúil a bhéigh duna 23 bliain ó shin. Dul amach ar siúlóid gan a bheith ag éisteach le ceol, gan a bheith ag léamh nuachta in numracha. Ok, beaganín tá sé tábhachtach é léamh beaganín ach gan a bheith cathú an numracha ama faoi. Agus gan a bheith bortha faoi rudaí nach bhfuil ró tábhachtach. Orintanta na leighinn de seo beidir rís margheall ar na meán ho síalta agus margheall ar an celebrity-driven world ina bhfuilmid orintanta bíonmid có bortha faoi an clú agus cáil atáiríonn agus an reputation atá gin. Agus cin fá bhfuil sé tábhachtach chailc ceapan duine ag an eile fuain. Seos cumaic ar an lei. nó faoi airgad freisin bíonn daoine agus rís gan dás tá mise ciontach a seo orintanta bíonn mic swin bhfuil má tá méid tuile an méid seo im lína agus an sin an bhlíonn seo thugann agus má tá méid gurí teach a cheannach i gan 3-4 bliana. Ach seir arís i gan 23 bliain ba an teach sin at. Is cumaic a dhéanamh tú, ba tú cear go leir sa deara. Ach an bhfuil tú ag buint taitneamh na héal, an bhfuil tú bortha faoi rudí gach lá, an bhfuil tú ag dul trí lán léithanta an imneoch faoi rudí. Agus arís ní mé gur bhfuil sé éasca. Níl sé éasca ar churbe. Ach rud ag an simúil cheap mo bhfuil ag tarlú chun sais an topic ahrú písa beag an so ach ní mór an ag písa beag ná i gcónaí agus mise ag fásta níos hí trend amháin le feiceáil maidir leis an technoliacht agus analog versus digital agus sin na daoine níos sinne i gcónaí bhí siad sin níos analog agus níos tradiisiúnta níos luam ar an technoliacht agus na daoine níos óga bhí muide ag chathú níos buama ar an fón agus níos buama os chóir an scálan agus mar sinnte. Agus ní dearthann go bhfuil swap ag tarlú inis, ní dearthann go bhfuil an wallet ag tarlú ach nerd, ach ceapam mo chlún hain tá rud ag an simúil ar siúl agus nach bhfuil mór an simagín go háirthe lán daoine í séan nach bhfuil an méid cinna simagín a bheith ag cathú ar saoil ar fad i dán digitach. A lán san na chóirde atá agam. Bíonn siad ag fágáil na mion ho síalta is féidir lena bheith amach ar feadh 4-6 óra chléig agus ní bhíonn siad ag bhécant ar an fón ar churbe. Agus beidir sin rud a tharlaíonn agus duine éigean ag dul isteach ina fichidí. Is fualam nuair i náir ní mór an rudaí a bhí na chur isteach arm agus fualam nuair a chluisim an airgón seo ó dhaoine. Ó bhfuil líam de glún hain ní rá actually mór an technoliacht nó na mion ho síalta agah tá sé níos mó an glún níos óige agus siad na daoine bhfuil i moille agus tá bhhaid níos mó contúirt ag buint leis sin seafóds, tríd seafóds. Is cuimhin lom a bheith 2 bliain ag díos agus 3 bliain ag díos ar an mionscail, bhí smartphone bhí fón cliste ag chuile duine. Agus bhí tú an access ar an idilíon agus dul isteach ag zappanna
ístódal ní rud nua é seo. Tá sé seo agin le 2 bliana de cartar gábhid sa de ceapan. Sin hátar an bhliain bhí fón chluisteag an gcuid is mód a chuoine agus bhí internet access acu agus gacrad mar sin agus na meán ó síalt agus bhí tú an éon rud aáil ar an bhón agus is cuibilm nervhí mise gábhlíonn deagdíos tríblíonn deagdíos agus gachta na timpplair mar cathú lá ná ar an fón agus bhí sé mar an default chun an fón a thugla amach. Agus sin go leisceil, tá mise 2 bliana is féadís sa rugus bhliain gábhíle mé just an beganín smaoinú nó beganín barrel ó thuirt stíomh se maidir leis maidir le ís agus so ag gábhíil sa dóigh bhí me se dóigh agus mar sinne. So tá na choún haon mar chuid den na clún digitach. Ní aon tíam leis an ráit is seo gur rud nua atá. No, tá an rud se agén an is hána féin le 2 bliana deag ar a laiad. Ach, na daoine timplair na daoine ar choislumsa, fiú na daoine beganí níos óga, daoine fithe haon fidó, feicim iad agus ní bhíonn siad rilí ag cathú mór an ama ar na phones. Agus feictar níos mógus níos mó, tá seachtlaí na daoine ní sinne, choirí ceapan beidir daoine meánaí seartar sna carcadí, sna chuigadí, sin iad na daoine i cathú domsa as gacrad atá feici agnasa im a héalann seo sa Spáin agus ag dul go héireann cúpla ór in aine bliana. Sin iad na daoine a bhíonn i cathú níos mó ama agus an nummarcha ama agus nach bhfuil i gceannas ar an méid ama bhíonn siad i cathú ach orintanta freisin ní bhíonn siad tech savvy nó tech literate mar dearfá, so bhíonn siad ag féchan sér a lán rudí ar lína agus ceapan siad go bhfuil gacrad fíor ach mo clún hain cé go bhfuil beidir beaganí níos mó control agén ar screen time agus rudí mar sin agus ní bhíonn sa chahann méid sin am ar fós táid sách lista chun rá, well, seafóid sin nó bas account tá sin nó ní fíor nuacht é sin nó sin AI agus sin an fíor rud. So beidir go bhfuil an tá ar an madidir le chachan rugu mé agus an is ó bhfuil mé chomh ach is féidir le faoin technoliacht an lá fad agus just ag dul timppla is timppla ag rá an rud chéine tócha go mín mis ag déanúireacht níos le am a chathúir chóirnta bín sa dachra gan dó moille mód níos fearr nuair bhí mé cathú níos le am ar an technoliacht agus rís an just an cheis sin a chur ort is tócha ag rá well cad tá tábhachtach go héal. Rís ceap me gcónaí is ceist simú a churt i gceann 10 mbliana nó 5 bliana agus tas ag féic an siar ar de héal. Ní mé gra go maiid tuag fáil báis i gceann 5 blian ach ag féic an siar ar mar hampla nuair tá mise i mar charcadí agus tá ag féic an siar ar mar fichadí. Le cad a bhaid mé gra a mé gra le cían fáil nach nearna mé níos móid an rud so well, tá mé céad fan géad cínsa go maiid mé gra ruding sú le barhrálam dulrás agus níos má ama chathúir an rudí tábhachtacha agus gan a bheith chomh bortha faoi rudí. Mar ba rudí cearcolóir sa dearú. Ba siad cearcolóir sa dearú. Agus a rís níos éasca sin rá agus bhád níos deachraithna sin na dhéanú. Ach ceapan go maiid méid fécinn siar agus go maiid mé gra cin fá nóir chaith mé níos mó ama leis an duine sin. nó cin fá nuair chaith mé níos mó ama taobh mu, nó níos mó ama ag taistil, nó níos mó ama ag léamh, nó níos mó ama just bheith sástó lá in áit se bheith gafa leis an scálan seo, gafa leis an nuacht seo agus ag garí feargach faoi X, Y or Z. Agus ceapam nuair bhíonn tú constantly ar an fón agus ar na meán ó síalt agus ar an technoliacht seo, bíonn de intí na gulpar chomh happy sin go mín sé fear dachar chun just slow down agus taithna bhain as rud aigen. Like rud amháin na thugam faoi deara is tá sé éasca le rá ócé tá sé go deas an dul amach ar siúlóid agus gan a bheith géisteach leon ceol nó pudchrailtaí ach má tá mé sa teach ag éisteach le an pudchrailtaí agus ceol agus an sin sé mé amach maithíom go bhfuil rud aigen in asnamh agus go bhfuil rud aigen le tastáim agus go bhfuil go bhfuil mé insí na gobar chu tapí sin go bhfuil distraction
wein. Agus tá sé deacair just a bheith sin sa chiúnas just a bheith smuoinú. Don rud cén aga mórint agus mis ag dul a chola, Mas rud ag rá lá go nóthach agam le mo chuid ibre agus gra mé chathú an lá ar fáidir an Idirlín, tá sé anteachar domsa chun a bheith i mo chola agus an dul a chola gan podchréile a bheith arsúlan agus gan distraction éigen. Mar má tá mé just an sin ag si nó imilí sa chiúnas, well, by min sin ag smuoine fiú rud aigen, agus má tá sé ag dul an tapaí beis ag smuoine agus ag crothú rudaí agus ag éirí anna imneoch fiú rudaí sa todhchaí. So, orintha just caiithú rís beidir tá sé buinteach leis an sport, beidir an targad, beidir, ok, tá mé géirí an rud seo chuir Instagram, onas go mbeidh an duine seo ag smuoineh gur duine anna cool agus trendy mé hín, orintha tá sé buinteach le whatever. Éon rud ach orintha just caithí tú rudaí a chiimplú agus an laptop nó an fón nó whatever an imní fiú beidir níl sé buinteach leis an technoliacht a caithí tú an rud sin a chuúnú agus rá ok, cad tá tábhachtach sa Seol agus ba freagaí defriúil le gach duine le neart daoine beidir go mbeidh sé well na daoine timpplair, beidir go mbeidh sé mo chláán, beidir go mbeidh sé just chun rudaí a dhéanamh le mo héal a bhainm taithne bhasú, beidir go bhfuil sé chun carú le níos mó daoine, beidir go bhfuil sé de fust agus go bhfuil sé chun duine níos fearr de fust. Sin ceart go leor ach cad tá tábhachtach agus just dúr strachar sin agus ní dearmad a dhéanamh ar gachar eile ach just chun níos lú tábhacht agus níos lú béim a chur ar na rudaí eile sa Seol. Sin iad mo chuid smuointí ar sin. Tá sam go mín méid labhairt faoi go minic ar an bodchréile agus a méid taitnamh a bhaine meas a bheith scríomh ar fián agus pápar gan na bhéir an scálan agus ag dul isteach sa tab seo ar Google Chrome agus an tab seo agus boom agus just a bhád níos fearr a bheith muoiste a chraíonn nó fiú sa teach ag léamh gan éon rud eile arsúil agus gur íomhan lom a bheith an eitilt agus gan na bhéir an fón agus just bheith féchan tamach na nneog agus rís Zachar orintha an sin dhéanamh ach domsa fáim an méid sin as agus bíon mé bhád níos sásta agus ní bhíon mé comhimneoch an sin nuair bhíon an 6 lá sin agam agus ag chuimhnar cad tá tábhachtach agus chun bheith cinálta lem insín héin mar tá sé Zachar a rís má tá caveman brain agat agus tá caveman brain ag gachtaire. Is cavemen muidse, no cave women, cave people. Muidse. Agus níl an insín nó na hurla seagín chuna bheith ag ghlacu leis an méid seo ólas agus an méid seo digitalisation ar fud an dáin. Agus a rís tá sé go hiontach is íomhadam a bheith úsáid GPT le ha lán rudaí i mábar agus tíomh mu de mo chuid ibre ach an chomhrómíocht sin a bheith ad. Sin an rud is fearr agus an rud is tábhachtaí. Domsa i mo héal hain ar éanas tá gach den is difriúil. Ach yeah, sin é don teachtain seo. Míle buchas as bheith éisteacht. Guys, beidir thrééis jet nóméid sa fudcréile sin dúirt lean daoine. Well, tá an ceart aige, caiith mé níos lú ama a chafar an fón agus mBéarla sin tá mé chun an podcréile seo ó bhuacha agus tá mé chun stoppa chuirla seo. Dú seans mag ra lean daoine ag éisteach le seo agus iad san ó muid ar siúlóid. Ach sin ceart go leor rís níl méid tuairteach faoin technoliacht nó gearán nó grá go gaithí gach duine níos lú ama chathúir just tá méid labhairt faoi má chás éin agus má smuointí héin agus sin é ní bhíon éon rud níos dáire ná sin ag tar le riomh ar an bodchréil. Míle buchas as bheith éisteach tá fear bhuaich tásúlam go bhfuil gacrad go maith libhse. Happy February, Láil le breeds, sonnatíh go léir freisin chomh maith le bhfuair me libh an teachtain seo thugainn. Slán agus beannacht, goodbye and God bless.